Tihe uri uri tihe nako nako ka tauha ka whakatauha te rangi e tūne ka tauha ka whakatauha te papa e takoto nei ka tauha ka whakatauha te mātuku mai rarotonga. Kui aru kuhi a manawa pau roto kui aru kuhi a manawa pau waho whakatina kia tina te more i Hawaiki. He papu ana hoki a wawau ana hoki tāre watu ki te rangi. Tēnā ki eke panuku, eke tangaroa hara mai te toki haumie, hui e taiki e. Ko matariki tētahi o ngā kāhui whetū, i mātaihi ai e ngā iwi o ngā mautere o te moana nui ākiwa. Ko matariki, ko makalii, ko makahiki, ko mataali, ko matalii, ko matarii. Koe nei ētahi o ngā ingoa mō matariki putanoa i te moana nui ākiwa. I Hāmoa, ko lii, ko mataali rānei te ingoa o matariki, ā ko ngā mata o ngā ariki te tikanga. I Tonga, ko matalii ke te ingoa. Ko matalii te whetū ka whakawehe i te tau ki ngā kaupeka e rua. Kia puta mai a matariki te pai te ahi, ko te wāhanga tēnei o matalii i nia. Ara, ko matariki i runga. I ngā wā, ka haore nei a matariki e kitea i muri iho i te tōnga o te rā, ko te wāhanga tēnei o matalii i raro. Ara, ko matariki i raro. Ka whāia hoki tēnei tikanga i Tahiti, ā ko matarii tōna ingoa i reira. Ko makalii te ingoa o te whetū nei i Hawaii. E mārama ana te iwi o reira i te rerekētanga o te maramataka ā whetū me te maramataka ā maru. Me te aha, ka whakauru hoki rātau i te marama te kaumā toru i ia toru tau, pēnei ia tātau i te Māori. Ko matariki te ingoa o te kāhui whetū i te mautere o Rapanui. Ko tōna rewanga ā maru te tohu o te tauhou. Ā ka ngaro ana i te rangi i te marama o Paenga Whāwhā ka mutu te tau hiika. Ko matariki anō tōna ingoa ki konei ki Rarotonga me ngā mautere o waho atu. I tōna rewanga ka hākari te iwi ki te whakanui i te whetū nei. I te mautere o Mangaia, he tino hononga tō matariki ki te mana o te kāhui ariki.